Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. Omaz a bann viktim ki finn perdi lavi yer anrout ver Ganga Talao kan zot kanwar finn pran dife. Zordi, plizier dimoun finn rann zot enn dernie omaz pou zot fineray. Premie Minis finn osi tenir a mark so prezans pandan sa moman difisil la. Bann lotorite pe touzour met laksan lor respe bann rekomandasion pou bon deroulman pelerinaz Mahashivratri. Nou pou koz lor sa dan sa zournal la. Moris finn klase premie dan lalis 10 pei ki plis ris dan Lafrik. Se enn konsta baze lor bann done Fon Moneter Internasional dan enn zournal sid-afrikin ki apel Business Day. Apre, dan lot pei, 12 dimoun dan lavil Odessa finn perdi lavi apre enn atak dronn depi Larisi. Enn adie bien tris ek ranpli ar lemosion pou sa sis zenn ki finn perdi lavi yer swit a insidan dan Arsenal. Bann pros, bann kamarad, bann personalite politik finn rann enn dernie omaz a sa bann zenn pelrin la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi prezant so kondoleans a bann fami andeye. Vilaz Morselman Sint-Andre, Trobich ek Triolet an dey apre disparision de sa sis zenn pelrin la ki finn desede trazikman dan linsandi de zot kanwar yer dan Arsenal. Zot fineray finn fer azordi apremidi. Ti ena pros, kamarad ek bann personalite di pei, parmi Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn vinn rann zot enn dernie omaz an sa lindi la. Zot finn prezant zot sinpati a bann fami aflize par sa bann dese la. Pou rapel, sa dram la finn sirveni yer an debi de sware, alor ki enn vintenn de pelrin ti anrout ver Ganga Talao. Zot kanwar finn tous enn lalign de mwayenn tansion di CEB ek sa finn provok enn dife. Yer osi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn bann blese dan sa insidan mortel la yer ver 22 er dan lopital SSRN Pamplemousses. Enn tigit avan sa, li finn prezant so kondoleans a bann fami ki finn afekte par sa dram la ek li fer enn demann ki bann pelrin pran tou bann prekosion ek res pridan pou ki pelerinaz deroul dan bann meyer kondision. Premie Minis indien Narendra Modi finn osi anvway so kondoleans a Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth e o pep morisien. Shri Narendra Modi dir ki li bien atriste par sa aksidan la ek li anvway so kondoleans a bann fami andeye ek priye pou retablisman bann seki blese pli vit posib. Dokter Jaishankar, minis dezafer etranzer Lind, finn osi pas so kondoleans a bann fami touse par sa dram la. Dan sa insidan la, nou finn dir ou li, sis finn perdi lavi alor ki ena bann blese ki ti plase dan lopital SSRN. Parmi ena enn douzenn ki ti sou observasion pandan lanwit ek finn desarze, finn gagn desarz plito sa lapremidi la pou ki zot kapav asiste lanterman zot bann kamarad, enn lekip profesionel pou fer zot swivi psikolozik. Apre linsandi kanwar yer dan Arsenal, kot plizier pelrin finn perdi lavi, Bann blese ti transfere lopital SSRN dan Pamplemousses pou resevwar bann swin. Enn dizenn ti plase an obzervasion pandan lanwit avek bann blesir leze. Par la grâce de Dieu, tout le monde admis, n'a pas eu de complications. Alors, pour le moment, ils sont tous stables. Ceux qui sont dans la salle 05, ils sont tous suivis par un psychiatre avec un psychologue. Alors, je pense que tout ce qu'on a à faire, c'est observation et puis on va voir comment ça évolue. Sa bann blese la ti prinsipalman afekte psikolozikman apre sa dram la. Enn lekip profesionel konpoze de psikiat ek psikolog finn met a zot dispozision pou bann swivi psikolozik. Sa bann pasian ki'nn blese, ki'nn elektrokite, ena plizier, zot ti pe esey ed zot kamarad ki ti pe pas dan eta electric shock la. Donk, an voulan ed zot kamarad, zot osi zot elektrokite. E kan zot vinn a lopital, ti dan enn eta de panik, enn eta de stres egi. E a lopital, nou donn zot tou bann ankadreman dan enn fast track. Donk, toudabor, nou sey kontenir zot panic attack. Epi, kan nou admit zot, ena plizier pa ti pe gagn somey. Nou donn zot bann medikaman pou fer zot gagn somey, pou kalme zot stres. Epi, nou donn zot bann ankadreman psikolozik. Epi, se matin, zot santi zot inpe pli mie, zot inn aleze. Nou bizin pran inpe bann prekosion, nou evite sirkil kanmem bann mesaz, bann fos mesaz. E pou evite port bann zizman an se moman, li pa pou helpful ditou. E lekip psikolog, psikiat, nou la, a Lopital du Nord, nou la, bann paran deza inn et informe ki an ka de nesesite, an ka de bezwin, at any point in time, nou la, nou pou akeyir zot. Zot finn gagn lotorizasion kit lopital dan lapremidi pou asiste fineray zot bann kamarad ki'nn perdi lavi trazikman. Apre sa dram la, ena boukou ki pe met dout lor travay bann lotorite ek bann asosiasion sosio-kiltirel pou bon deroulman pelerinaz. Dayer, dan National Task Force pou Mahashivratri, sekirite ti avan tou, e komite ministeryel avek bann asosiasion sosio-kiltirel finn mem sirkil bann rekomandasion lor tay bann kawar e ki bann materio bizin servi. Bann rekomandasion ki finn met an plas swit a linsidan lane dernier, ki ti boulvers pei. Nou revinn lor bann konsign sekirite dan sa reportaz la. Nou fer enn lapel avek tou bann paran, kan nou bann zanfan pe sorti, nou get enn kou dapre groser kawar ki bann la pe sarye. Nou pa ti kapav et plis kler ki sa. A plis ki 5 semenn de lafet de Mahashivratri, bann rekomandasion ti bien disemine pou asire sekirite de tous ek enn bon pelerinaz. Bann konsign elabore par bann lotorite an konsertasion avek bann asosiasion sosio-kiltirel indou pou ki le dram ki pei finn veki le 16 fevriye 2023 pa reprodwir. Enn evennman ki ti kout lavi a de dimoun apre ki zot kawar finn pran dife, apre ki li finn gagn kontak avek enn lalign ot tansion dan Mare Longue. Dan le bi pou ranfors sekirite de bann pelerin avek bann kawar, le landime di dram, diran reynion di kabine di 17 fevriye 2023, lamiz sir pie de enn komite interministeriel finn anonse. Enn mezir pou propoz enn kad reglemanter apropriye pou lakondwit de bann prosesion a de fin reliziez ek bann pelerinaz pou asir lasekirite de bann pelerin, bann partisipan ek di gran piblik. Pandan bann diferan reynion di Task Force, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign determinasion so gouvernman pou garanti le bon deroulman de bann fet reliziez selebre lor plan nasional. Malerezman, nou gagn lane dernier enn aksidan trazik konsernan kawar, e nou tou, a linanimite, nou dakor ki bizin ena enn guideline pou grander, dimansion enn kawar. Parski sa, definitivman, pou amenn ankor plis de sekirite. Levennman trazik de 2023 ti egalman pous bann reprezantan de bann asosiasion sosio-kiltirel pou transmet bann rekomandasion de bann lotorite an lansan bann apel pou prevenir de tel trazedi. Li tre, tre inportan set ane-si, le maître mot du Mahashivratri doit être la discipline. Le 5 fevriye dernie, National Task Force, sou prezidans di Premie Minis, finn rankontre bann zenn de plizier asosiasion sosio-kiltirel. Bann zenn ki finn bien konpran bann direktiv de bann lotorite. Nou, o nivo nou bann asosiasion, nou remersie donk le Premie Minis ek le Task Force ki zot travay inportan ki zot pe fer pou ankadre bann pelerin e sirtou zot pe pans a laspe sekirite la. Sepandan, malgre bann konsign, enn lot dram finn frap lepei sa dimans la. Letan ti arete an sa 3 mars 2024 la, enn popilasion an emwa e bann fami inkonsolab. A la swit de enn tel dram, bann dimoun expriman o non de kelke zorganizasion ti bizin abstenir pou zet delwil lor dife an amon, pi answit kontredir zot propo. Pou ler, se lakonpasion ki bizin prime pou onor sa bann zenn pelrin la ki finn ale tro to e soutenir se aflize par sa dey la. Ek touzour konsernan sa dram la, dapre bann lotorite, kanwar la ti pe tous enn difil elektrik CEB ki fer 22 000 voltaz. Bann lotorite pe lans enn apel a vizilans e kolaborasion tou dimoun, sirtou dan sa bann moman difisil la. Apre tris insidan ki finn ena yer, finn ena enn premie konsta an debi de sware yer touzour. Laliny haute tension CEB, kot ti ariv sa insidan la, li ti o norm. Laliny ki'nn touse la, se enn laliny bare conductor. Donk, li tre danzere. Li anpes tou bann kontak avek sa laliny la, parski si, kouma ou trouve, inn ena kontak, donk sa enn gro kouran inn desann direkteman, inn bril sa kanwar la. Central Electricity Board pa finn les nanye o azar pou ki pelerinaz ver Ganga Talao pas dan bann meyer kondision ek pou asir ankor plis sekirite bann devo. Plis kanwar la gro, ena sans ki li kapav touse. Osi, nou trouve ki ena bann personn, bann pelrin la, zot mars avek bann fours, bann gro baton, ki zot lev bann laliny. Me sa, li pa sipoze fer sa, parski li tre, tre danzere. Sirtou, kouma nou dir, si enn kondikter li ni, kouran la pou desann ar li direkteman. Me mem enn kab izole, pa ve dir ki li safe. Kan nou larg enn supply tanporer dan bann latant, li inportan ena RCD, dizonkter. Si pena dizonkter, nou pa pou kapav larg kouran, parski sinon ou kapav gagn kouran dan latant. Ena apepre 185 poto. Lor laliny haute tension, ena apepre enn santenn de poto ki nou bizin nou avoy li pli andan. E ena 85 poto laliny haute tension. E sirtou, ena agrandisman semin ki RDA pe fer, ena plizier bann plas ki nou bouz bann poto pli andan, pou sekirite bann pelrin mem. Bann lotorite pe lans ankor enn fwa enn apel inanim a lavizilans. Bann met mo, se sekirite konsern zot tou. Nou koz aster la sa vey de fort pli ki stasion meteo Vacoas finn emet a 16h30 azordi. Ena bann niaz aktif depi nor-es ki pe inflians letan lokal e ki pe atann lapli parfwa modere e parfwa fort pandan lanwit. Li inportan kone ki sa vey de fort pli la, li valab ziska 6h demin gramatin. Ankor enn tris nouvel dan pei, ekrivin Anand Moloo finn desede yer a laz de 88 an. Li ki ti osi enn zournalis ki ti bien koni pou plizier so bann ouvraz politik, larelizion, ledikasion. Plizier personalite finn rann li enn dernie omaz kot li dan Beau Bassin azordi, parmi ti ena Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Anand Moloo finn desede dan lasware di 3 mars 2024, de swit d'enn maladi. Lekrivin de 88 an ena plizier zouvraz a so aktif, don le de dernie liv lor ler kolonial ki ti lanse an oktob dernie par Premie Minis. Pou rann li enn dernie omaz, Pravind Kumar Jugnauth ek so madam, Kobita Jugnauth, finn al a so domisil a Beau Bassin se lindi. Lafami Moloo pe koz enn gran pert, sirtou pou lemond literer ek lasosiete morisienn. Papa, toudabor, li ti enn edikater. Donk, li finn aprann avek so bann zelev, li finn konn bann zelev de plizier ras, plizier kiltir, plizier relizion. E sa ki'nn fer li trouv talan dan zot tou, sakenn dan so fason. E donk, li ti enn etidian de talan e li ti krwar dan tou enn Lil Moris. Li ti krwar dan lazenes. Mo papa ti enn dimoun ki, kouma so nom dir, Happy Anand, se ti enn dimoun ki toultan ti happy, ti toultan ti enn dimoun ki ti rekonet, ti rekoni pou so bann travay lekritir, et cetera. E li ti enn ekrivin, li enn istorien, donk li enn de bann dernie vestiz de listwar, donk li finn retenir isi, donk li finn fer boukou liv, e li kontribie boukou dan lasosiete morisienn. Ansien ansegnan ek lecturer o MGI, apre ki li finn efektie bann letid a Londres ek a Edinbourg, Alan Malloo finn egalman exerse antan ki zournalis ek istorien. Li finn pibliye plizier liv, parmi enn kinzenn lor lapolitik, larelizion ek ledikasion. So fineray finn ena lie set apremidi. Dapre Business Day, enn zournal sid-afrikin ki analiz bann piblikasion Fon Moneter Internasional, li dir ki Moris finn klase premie dan lalis 10 pei ki plis ris dan Lafrik. Sa lartik la par Chisholm Michael osi dir ki nou pei ena pli gro prodwi interyer brit par dimoun dan pouvwar asa dan Lafrik. Prinsipal indikater lasante ekonomik dan enn pei, prodwi interyer brit, li evalie par Fon Moneter Internasional, e se PIB ki permet determinn rises konparativ de bann pei afrikin. Dan so lartik pibliye le 2 mars dernie, dan zournal sid-afrikin Business Day, Chisholm Michael dir ki lalis 10 pei lepli ris dan Lafrik, li baze lor parite pouvwar dasa, PPA, ki li dir servi pou evalie prosperite dan enn pei ek evolision nivo de vi de so popilasion. Chisholm Michael osi dir ki sa lalis la, li reflekte bann sif ki FMI finn pibliye le 22 fevriye dernie. Avek enn PIB par abitan a parite pouvwar dasa de 31 157 dolar, Moris okip premie plas dan klasman de bann pei afrikin lepli ris. Moris ena enn lekonomi diversifie ek finn reisi so lemerzans depi so bann sekter tradisionel kouma disik ek textil. Moris li swivi de pre par Lalibi ki kont enn PIB par abitan a PPA 26 527 dolar. Rises Libi, li vinn depi bann gran rezerv petrol ek a bann zefor pou stabiliz so lekonomi. Botswana, li dan trwaziem plas dan top 10 avek enn PIB PPA a 20 311 dolar. Sa pei la li renome pou so krwasans ekonomik stab ek reisit de so bann stratezi diversifikasion. Marok, kanta li, ferm sa klasman top 10 avek enn PIB PPA de 10 926 dolar. Selon FMI, parmi le 10 pei ki pli ris an Afrik, ena bann lekonomi emerzan avek enn for potansiel krwasans ekonomik. Diversifikasion ekonomik, investisman dan bann infrastriktir ek devlopman bann sekter kle kouma tourism ek teknolozi linformasion kontribie a zot sikse ekonomik. Dan lot pei, finn idantifie plizier viktim dan enn imeb dan lavil Odessa dan Likrenn apre enn atak dronn depi Larisi. Bann lotorite finn dekouver kat nouvo lekor, seki fer antou 12 dimoun mor ki finn trouve. Prezidan Likrenn, Volodymyr Zelensky, demann led lemond pou konbat lemal ki pe kre par bann Ris. ASEAN, se enn some spesial dan Lostrali kot bann dirizan Lazi Sid-Es pe al Melbourne pou selebre 50 an kooperasion ant Lostrali ek Lasosiasion de Nasion de Lazi di Sid-Es. Nef dirizan Lazi di Sid-Es pe partisip dan enn bann pli gran rasanbleman diplomatik dan Lostrali pandan 3 zour. Zot pou profite pou ranfors zot relasion dan plizier domenn, parmi bann lantrepriz, klima, lenerzi ek kooperasion maritim, entre autres. Nou koz spor asterla, bann Zwe Afrikin pe koumanse ofisielman vandredi 8 mars dan Accra ki trouv dan Ghana. Konpetision tenis de tab finn koumanse zordi ek Moris pe reprezante par Ryan Descan ki finn bat Oseni Tapsoda depi Burundi ek finn aksed an 32e. Rokaya Kinou, de so kote, pou dispit 16e final, li finn gagne par walk over 3 a 0. An marz Zwe Afrikin, ena enn rasanbleman delegasion morisienn demin apremidi dan Helvetia. Se osi lokazion pou devwal lidantite bann kapitenn ek bann port drapo. Nouvel letan asterla, enn vey fort pli an viger dan Moris ziska demin 6 er gramatin. Letan pou kouver zordi tanto ek demin gramatin ek pou osi ena lapli akonpagne avek loraz. Demin tanto osi letan pou kouver avek lapli ek loraz dan lwes, sidwes ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Lamer pou azite odela de resif avek bann vag ziska 2 met ki pou vinn for avek loraz. Bann sorti an otmer dekonseye avek loraz. Ek pou fini, demin, soley pou leve 6h08. Nou finn ariv alafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Très bonne soirée à vous.